Ariko bino biba mu gihugu birababaza Umurundi wese. Ni ukuvuga kandi dutanguye kubibona mwa zino ntwaro. Si uko je sinari bwabone ibiziga vy'umuntu babaze mw'izosi, sinari bwabibone. Ariko zino ntwaro n'ukuri barabe bisubire kuturonka amahoro, kuko kino gihugu umuntu agishitseko ni vyiza ko yotwarira Abarundi twese, ariko ugatwarira abiwawe si vyiza na buhoro. Twese umuntu abuze haba habuze amakungu yose, ntihazoba habuze nyina w'umwana, ntihazoba habuze se w'umwana, twese tuba tubuze n'ukuri. Ariko naho dutera tukavuga, amaradiyo akavuga, kwanza amwe yoyo barayazimije, bayazimya kubereka, ariko tuzovuga twashaka duhere twese, kuko umubabaro ni uwa twese. Leta ndayisaba yuko yohindura inyifato, kubera jewe bino bintu mu Burundi ntavyo nari bwabone n'ukuri. Kandi ubu ngira ndababwira, abo bantu batwarira igihugu bativatikanye n'Imana si vyiza, kuko ntiwoshobora gutwara igihugu utivatanije n'Imana, kuko igihugu si ic'umwana w'umuntu, ni ic'Abarundi twese, ni ic'Imana twagihawe na data wa twese. Ubwo rero turakwiwe kukibungabunga nk'uko data wa twese ari umwe. Ntiwibaze ngo utware hari habi wawe ntabi wawe, twese turabadata. Uwo muntu rero yibaza ngo arafise abiwe nateshwa kandi agiye kubibona. Uhoraho agira azane uburake, amurakireko, akubite, amutongore uwo muntu yibaza ko ariko aratwara, atwarira Abarundi nabi, ariko araja abone nukuri. Uwo muntu aho ari hose yibaza yuko hariho imitego yateze, Uhoraho araja ayitegura. Twese turaba umwe nukuri.